Il est étrange de se rendre compte si tôt que je veux répéter à peu près les mêmes choses tout au long de ma vie. Ne le dites à personne, mais ce qui vaut la peine d'être raconté, c'est lui. Faites comme si on ne s'était jamais rencontré. Frottez la bave que je vous ai laissée juste à la commission de vos lèvres. Enlevez ces mots de votre tête, enlevez ce petit cœur contenant la première lettre de votre nom que vous tracez sur chacune de vos antennes. Sortez de derrière les paupières ce store froissé qui diffuse une lumière douce et chaude sur vos bras et vos cheveux. Je me lève avec la pluie au bout des doigts. Rien n'est à vendre, tout est à louer. Maison plate appuyée contre des arbres carton papier. Dans la rue, les familles marchent en rangée. Commence une douce et belle journée. Les feuilles des arbres sont raccrochées par la jambe quartier. Les voitures sont téléguidées par des enfants sommeillés. Pas de courrier, le postier est en congé. Une tondeuse à gazon, un bourdonnement apaisant. Être seul et avoir une histoire extraordinaire à raconter à personne. Attendre que le téléphone sonne. Entendre étendu une ambulance. Dimanche. C'est être en retard aux endroits où les histoires commencent. Dimanche. J'écoute ma mère marcher au rez-de-chaussée. Dimanche. Bruit de vaisselle, de soupière, de soupir en porcelaine. Dimanche. Odeur de potage, de poudre à lessiver. Dimanche. De poussière, de cadavre. Dimanche. Mon visage porte encore les traces de l'oreiller. Dimanche. Mon cœur est fripé, ma mère ne peut le repasser sans l'abîmer. Impatiente des éviers. Le WC est un passage secret, mais je ne peux le révéler. Les filles qui me baisent la tête deviennent icônes et bénitiers. Leur cul, c'est des brocantes et des dentelles de Bruges à dégueuler. Je les essuie d'un revers de manche de mon pyjama dimanche. Je me lève avec des larmes au bout des doigts. Je bois l'eau, impatient des éviers. Je croise des absences dans la glace. Je froisse des silences qui m'enlacent. Je croise mon sourire, ma tête d'enterré, m'étrangle de rire. Je bois la même eau que mes plantes. Je me retrouve dans leurs traits. Je m'y sens moins déformé que dans un simple reflet. Les distraits sont des fantômes, ils n'ont pas de maison. Enfin, oui, ils en avaient une. Mais ils ont perdu le trousseau, déjà un peu mort. L'esprit flottant dans les plafonds, rampant sous les nappes du repas dominical. Peu de souvenirs, peu de regrets. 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 Peu de souvenirs.
Voilà. 3-4. Avec la conjuration des imbéciles de John Kennedy Toole, j'écrase la gueule d'un gros moustique repu qui faisait sa sieste au milieu du mur punaire, comme sur sa plage privée déserte, a ronflé la trompe ensanglantée dans le sable encore palpitante. Comme un sabre dans son fourreau qui a tranché 1000 têtes d'une armée de péquenauds. Mourir après ta première cuite. C'est trop con, moustique. Maintenant j'ai tes organes vitaux étalés sur la couverture de ma brique et à voir la traînée d'hémoglobine que tu as laissée sur mon papier peint. Tu t'es bien gavé, mon salaud, à planter ta paille dans nos pots. Nos murs seront ton ultime torche-cul. Fallait pas t'attaquer, ma copine. T'as tablé sans compter invité. Nos pots ne sont pas des fast-food ni des terres invagues. On vient casser la graine, causer un brin, se branler entre copains. Mourir après ta première cuite, c'est trop con, moustique. Mourir après ta première cuite, c'est trop con, moustique. Mourir après ta première cuite, c'est trop con, les huîtres.